Guys, dito kami an Barubang-og Vlog. Nag-ano kami, naglulukad kami. Ayan guys, yung aming tinitira, kopra. Hindi pa kami matapos-tapos gawa nung malakas ang hangin, tapos sinasabayan ng ulan. Kagabi, malakas ang ulan. Ngayon naman, malakas ang hangin. Kaya hindi naluto lahat, mga guys. Ano? Sasarang nga nito. Kasi ang damot sa akin nga kuan. Di man estimate lang, ini-check man lang. Kung magla-live dito, ito, kita nga todo mga kanta. Kaya parang kay brother, ano, damot mahatag ini nga mga sister. Anay nga pagla-live, kay copyright ito. Ha? Copyright. Ano? Kaya naman nag-live mo kita. Pag nag-umpisa ka pala kasi, iwas ka violation. Kay ito nga mga kanta, may mga tag-iya. May copyright. Numita, ito imo solo rights la imo. Ito lang gud imo gud, imo gud original nga video. Damot nga mga sikat nga mga vlogger. Waray nira sugad iton. Puro ira original talaga nga video ira ginhimo, ira ginkakurian. Kay magkaada ka ng violation, mga violation, ako, kukurian ka ma-monetize. It kalugaringon gud nga video. So, kan Elias. Elias, iya iton kanta nga sumikat, iya iton komposo. Compose niya ito. Ay, naman, mga puro kanta ira kinantahon nga pamilya, duha nga anak na hin. Nanay, tapos ada an tatay. Usa gud pagtangaw it microphone, usa nga kanta. Ay, di ba nagsisibat ito, di ba? Diri pa sila talaga mag-aaram. Parang nag-i-enjoy lang sila. Pero kung panghanap buhay talaga, gusto mo kumita, kailangan sumusunod talaga iton patakaran. Kung monetize ka na, pwede na. Kay bisan pa't may copyright, di ka magkakaroon ng violation kay maaram man la sira partida. Mga monetize, ada, anong pwede na kantahan sa mga Yung mga sikat na kanta, edat nira mga kita na. Iton tag-iya kanta liwat, naarod hin bahin. Ngayon? Oo, ato nga copyright nga, ano. Para Victor Olin. Kay patay na, maaro pa ya. Matik iton kuan. Makasit up it computer. O, diyan mo, imo right la. Oo, di ka ma-copyright. Imo video. Bari-bari, no? Oo, dali la dun, imo kuan. Kagantahan kan dira kan, di, yan, di. Iton. Oo, kasi ang kalibure, ang dira kan, di. Siguro, ang mga makakanta niya din, ano ba, kaya na, Kita mo hi kuan, hi Alens Bulay. Ini nga, didya Taklo, ha, Guiuan. Nakilala kami ton? Si Alens Bulay. Asawa ng kapatid ni sis, kuan. Ito nga lalaki? Oo. Nakatasapaw? Vlogger iton? Oo, vlogger siya. Makilala ka mo. Nag-istorya, ha Tacloban ko nga magkakilala. Pirmi kita nagchuchuni na iya. Nakilala man niya kan Papa Fred. Brother Rolls, nag-istorya kami, may problema, damo it iya copyright. Kay pinagtutugon niya iton mga Waraynon nga sonata nga waray niya pahintulot may-ari. Kay iton nga mga sikat nga mga kanta kay, uy, ha, balyo na maadi. Na-copyright lugod. Ano sa nga ni Brad, nahihirapan ako magtanggal. Itong kuan, copyright kay papatugtog it mga Waray-Waray sonata. Kahit nga tag-iya-ada nga mga Waray-Waray sonata kay ginbubutangan hin copyright. Waray pa siya masasakay, iya kanta, ang kinantahon. Ay, kanta. Hi Papa Fred naman, sarit gud hiya kan kuan. Kan Ramasasa, amo nga diri hiya ka-copyright it Facebook. Kay may-ada hiya pahintulot hiya kan Ramasasa. Sangkay gud hira. Ayan, ulan na. Ayan guys, thank you for watching. Ayan, uulan na kasi. Kaya isisilong ko na yung aking camera. Thank you for watching, guys. God bless.